ХӀокху хьадисехь боху Делан Элчано: «الوالد أوسط أبواب الجنة», صلى الله عليه وسلم. «الوالد أوسط أبواب الجنة». Да боху Делан Элчано. Да-нана чу дохку кхузахь, и шиъ и أوسط أبواب الجنة, ялсаманин юккъера неӀ ю иза боху. أوسط أبواب الجنة. Яъни бахьана ду-кх и боху, иза маьӀна хӀун ду цуьнан? Хьо ялсамани чу вуьгур волуш, ялсамани чу вуьгур волуш бахьанашах бахьана ду хьуна, ялсаманин юккъера неӀахула хьо чу вуьгур долуш долу бахьана хӀун ду? Хьо хьайн ден-ненца дика хилар. ХӀунда аьлча Аллаху субхьанаху ва таӀала аятехь билгалдина-кх иза, шена накъост ма ви шеца Ӏибадатехь, «وبالوالدين إحسانا» аьлла. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг хӀун ду? Ширк хьахийначохь Аллахо шеца ширк ма де, накъост ма ви Ӏибадатехь. «وبالوالدين إحسانا», хьайн ден-ненца дика а хилалахь боху. Цундела иза даккхийчу бахьанашах бахьана ду-кх адам ялсамани чу дуьгур долуш.